Papa. Dobrze. Waruj. Dobrze. Turlaj się. Dobrze. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu. Siad. Łapa. Dobrze. Waruj. Dobrze. Turlaj się. Turlaj się. Siad. Waruj. Waruj. Li. Turlaj się. Tak. Siad. Kółeczko. Kółeczko. Siad. Waruj. Turlaj się. Tak. Kółeczko. Siad. Łapa. Piąteczka. Okej. Siad. Waruj. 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 Dobrze. Zdech pies. Brawo. Brawo, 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 brawo.